Hepinize selam. Bu karakter ne ya? Kardeşim var, kardeşim yapmış. Değil mi? Evet. Var mı? Buradayım. Sus değiştireceğim. Anamın amına bak. Bay bay. Dur. Arkadaşlar sesim gidecek. Sesim gelmiyor kesin. Umarım sesim geliyor. Ben bu parkuru bitirdim bir kere. Video çekiyorum. Sus amına koyayım. Videoya devam ediyor ha. Yok senin sesini duyuyorlar şu an. Çocuklarını sıkacaklar böyle. Ne oluyor? Küfür etmeyeceksin. Küfür yasak sana. Depolumu alanında bilmem ne yapacağım şimdi amına. Baba sana ne yaptılar dedi böyle gittim. Bir yanımda ağız ağzına
yapıyor. Dedemin doğurdu. Küfür yok. Bir şey olduğu yok. Küfür yok yüzüne. Teşekkürler. Ay senin minnak elleriniz. Telefonun ekranı düştü. O yüzden ben gidiyorum hadi. My name is Optimus Prime. Optimus Prime. Abi ağzıma işeyeceğim. Git işe amına bana. Ne yapmayacaklar ya. Buraya kadar. Bye bye. Bye bye. Bye bye.